Match the color and win a Mega Raccoon! Isang tama. May isang tama. Isang tama. Dalawang tama. Dalawang tama. Dalawang tama. Dalawang tama. Dalawang tama. Dalawang tama. Apat na tama. Apat na tama. Dalawang tama. Tama. Lihat. Balik. Tatlong tama. Isang tama. Ah, isa. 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 Isang walang tama. Wala. Isang tama. Ah, dalawa. Dalawang tama. Dalawang tama. Okay. Dalawang tama. Dalawang tama. Dalawang tama. Isang tama. Isa. Ako na. Dalawa. Dalawang tama. Dalawa. Dalawa. Tatlong tama. Tatlong tama. Limang tama. Apat na tama. Ako na. Limang tama. Limang tama. Tatlong tama. Apat na tama. Limang tama. Dalawang tama. Tatlong tama pala. Tatlo. Dalawang tama. Ito yung tama. Pag ini zero. Isang tama. Ay, wala dito. Dalawang tama. Dalawang tama. Dalawang tama. Dalawang tama. Tidak masyado. Pag yung isang tama. Isang tama. Tama na katapos dito eh. Wait, hindi pa tapos eh. Magagay pa yung pikat blue. Dalawang tama. Tatlong tama. Tatlong tama. Oh, yung dalawa na yan. Apat na tama. Dalawang tama. Alam ko dalawang tama yung picture of blue. Ito, Isang tama. Dalawang tama. Okay, alam ko nga. Isa lang, isang tama lang. Isang tama. Hindi mo ibo. Dalawang tama. Tatlong tama. Hindi mo ibo. Apat na tama. Pagkabawasan mali. Apat na tama. Tidak po. Ilan? Limang tama. Isang tama. Limang tama, lima. Limang tama. Mga tayo mamaya. Wala.
Tatlong tama. Tatlong tama. Okay. Tatlong tama. Apat na tama. Okay. 5 tama. Isa. Lima tama. Ay, yakin na yan ah. Biyak. Yakin na ako. Eh? 6 na tama. Kaya mo na. Ulit ka lang. 5 tama. Oh, dito. 7 tama. 8 tama. 10 tama. Dahil si Kuya Dugs ang nanalo sa kanya ang Mega Raccoon! Yay! Meron na akong Mega Raccoon! Yay!